Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia ya maisha yangu. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, tengeneza njia ya maisha yangu. Haleluya. Ahari ikindi kinezera nuko ari we wamisemwo, si kubw'ibikorwa vyanje, nishimiye ubuntu bwawe, oh, no gushimira gute wewe wankunze, wahinduye umubabaro wanje ibitwenge, mbayeho ngo namenga ushira hejuru, no gushimira gute wewe wankoze, wahinduye umubabaro wanje mbayeho ngo namenga ushira hejuru. Urakoze cyane ku ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Sinzi niba hari ikindi wabwira abakunzi bawe, abakunzi ba Hozana, kugira ngo dukomeze tugire ibihe byiza turyoherwa. Ikindi kintu novuga ni kubashishikariza kumenya abo turi bo, cyane cyane nk'abana b'Imana. Ikindi naco tugaha ubuzima twakiriye bwo guhimbaza Imana, tukabuha agaciro kuko guhimbaza Imana bituma ubuzima bwacu buhinduka, ntitugume uko twari turi, tugafata iyindi shusho, mbese muri make tukabaho ubuzima Imana ishaka ko tubaho muri rusange. Yego, urakoze cyane.